Abid jer en Schussprosatz zu Minecraft, ja. Wie man sieht, mir hammer widder da. Ich hab da, glaab ich, en zweiten Kürbis gepflanzt oder so. Ja, ich zeig eich jetzt mal, was ich seit letztem Mal da hab mit der Treppen. Man sieht's von da aus nämlich schon. Und man sieht so ein bissel Foreshadowing, was schon so noch passiert ist. Ja, ich hab, glaab ich, jetzt gestern und heit einige Zeit investiert. Die Treppen da, die hat mich einfach gestört, wie's war. Und da werd ich jetzt gleich mal ein paar Sachen noch sagen, was da so passiert ist. Also, ich hab die Treppen, wie man sieht, nochmal ein bissel umbaut. Dass es ein bissel schöner ausschaut, gebogen und so. Dann hab ich da so ein bissel en Rand eingebaut in die Treppen. Das hab ich nochmal geändert. Also, ich hab das ja gar nicht gesehen. Das ist erstmal da komplett grad dann aufgegangen und das hat mich dann so gestört, dass ich mir gedacht hab, so, ich weiß nicht. Lass das mal nochmal gescheit machen. Mir hammer ja erst da vürgekommen, falls ihr das vergessen habt. Mir hammer da so aufgegangen, dass man da so aufgeht. Aber ich find das einfach ein bissel angenehmer. Auch wenn's anfangs ein bissel doof ausschaut vielleicht. Aber mal gucken. Dann werd man sich wundern, so, hey, das ist ja da eigentlich sautief runnergegangen. Ich hab da eine Schicht Erden eingezogen, dass das einfach ein bissel nicht so doof ausschaut und so. Das werden wir irgendwann vielleicht nochmal unten ein bissel machen, dass das nicht so fake ausschaut. Aber mal schauen. Gut. Das hammer, das hammer. Ja, da unten hammer die Stützen und so. Dann, wo ich das fertig gehabt hab, dann hab ich mir gedacht, so, hey, jetzt hammer herum, jetzt kann man eigentlich da mal alles abholzen. Und dann hab ich da alles abgeholzt. Alles da, da oben und sonst wo. Dann sieht man, da ist ein kleiner Flusslauf entstanden. Der geht da herum an. Da herum. Gehen wir mal kurz nochmal auf, oder? Da geht er an. So, der geht da oben. Dann geht er da oben nach links. So, dann geht er da oben. Dann geht er da oben. Da schön unten vorbei, da oben. Er macht dann wieder so eine Kurve. Ich hab's ein bissel versucht, ein bissel schöner zu machen, als wie's zuvor war. Weil das einfach gar kein Wasser gewesen. So, und dann am Schluss kommen wir schön in Ding, in das Meerding da rein. Und dann schaut das schon mal ganz hübsch aus, gell? Genau. Gut, dann gehen wir jetzt mal schnell auf, ey. Nämlich das Bed Place da hinten irgendwo. Ach, da ist die Werkbank gekommen. Okay, ja, das da hat auch schon, also ich hab auch nichts irgendwie so Larifari gemacht. Und ja, man sieht jetzt, da ist ziemlich viel da und ziemlich Ding, aber man sieht jetzt nicht, was passiert ist da. Ich hab jetzt heit die letzten 4 Stunden oder so hab ich jetzt da terraformt. Ich hab gesagt, ich möcht da Baumfarm hermachen. Aber ich hab irgendwie das Gefühl, das bietet sich einfach viel mehr an, wenn du sagst, oh, wie macht man da irgendwie eine Riesenfarm her oder so. Dass man sagt, man baut da feldweise Weizen an. Kann man natürlich machen. Oder man sagt halt wirklich, wir bauen da nur Baum an. Aber ich weiß nicht, Baum kann man irgendwo anders machen. Dass man sagt, man macht mal Baumplantage irgendwo auf der Fläche da hinten. Da möcht ich sowieso mit den Bäumen irgendwann vielleicht mal selber Bäume bauen oder so, ich weiß noch nicht. Ja, also, wir haben jetzt da terraformt. Terraformt. Das Einzige, was ich noch nicht gemacht hab, ist der Berg da. Und die Außenkanten hab ich noch nicht so schön gemacht. Weil ich hab erst mal da, falls ihr's noch wisst, das war alles mindestens auf der Höhe oder so. Und das hab ich jetzt alles abgefarmt. Und das sieht man auch ganz schön an den Kisten. Wir haben ein bissel Erden jetzt. Also Terraforming ist jetzt nimmer das Problem. Sprich, man sieht jetzt da so, ah ja, da ist noch nicht so schön, da ist noch nicht so schön. Wenn wir da schon vorbeilaufen. Und man muss wohlgemerkt, ich hab das alles mit Stoawerkzeug gemacht und mit die zwei Eisen, was wir noch gehabt haben. Also, nicht so cool. Ja, vorher grad hab ich das da noch gemacht. Dass das so ein bissel fresher ausschaut. Da seh ich grad, ist noch Stoa. Hey, das ist sehr leise Musik wieder. Ich weiß gar nicht, ob das die Herz. Glaab fast nit, gell? Ich hoff, dass ihr's heert. Bitte schreibt es mir mal in die Kommentare, ob man's heert oder so. Weil momentan is gefühlt so ganz komisch, was ma do heert un was nit. Ich hab schon überlegt, weil eigentlich wollt ich ja so mache, dass des do vielleicht dann noch außigeht. Weil des is, glaab ich, e Seite, wo nie an nix abunden is, ne? Nee. Des find ich e bissel komisch do. Deswegen hätt ich do eventuell, dät ma des do noch terraformen, dass ma sagt, jo, mir macht ma do die Insel so e bissel weiter umme. Dann kann ma do zum Beispiel jetzt e Bruck umbauen, e kleine. Un sagen se, ja, do is die Bruck, dann kennt ma do umme. Was schwimmt dann do im Wasser? Ich glaab, des waren Fisch. Auf alle Fälle war der Plan jetzt erstmal so, dass ma des e bissel terraformen. Un do werden ma jetzt einmal e bissel weitermache, weil ihr müsst ja nit bei alles dabei sein, aber ich wollt jetzt einfach, des wollt ich noch jetzt mal mache. Dann kenne ma dann nämlich nächstes Mal richtig schön weitermache. So. Des passt, des passt, des passt nit. Des, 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 des. So, ma merkt, ich hab schon einige Schaufeln jetzt verbraucht. Un do schon einige dabei wieder. Weil ich einfach so viel gebraucht hab schon. Aber Holz haben ma jetzt auch momentan en masse, also. Hat sich schon rentiert, glaab ich. Ich glaab, dass mir noch nie so viel Holz gehabt haben wie in der Season, der Staffel. Un ich werd auch immer noch wieder weiterfahren, weil mir braucht ma einfach so viel Holz noch. Ma merkt jetzt auch do erstmal, wie weit dass ich do schon wieder weggezeigt hab. Ich hab teilweise Flächen ummert. Jetzt is es auf einmal wieder so laut, Alter. Manchmal versteh ich's nit. Grad so ein Mittelding, ne? Echt, ein Moment is mega laut un ein Moment is mega leise. Check's einfach nimmer. So. Bam, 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 badam. Bam. Schaufel. So, so, so. So. So, so. So. Okay. Dann. Da ich do relativ steil runnerkomme möcht, müssen ma do jetzt immer, ja. Super, Stefan, super, hast du's gemacht. Mir do jetzt mal so e bissel weiter an. Dass es natürlich e bissel cleaner wieder ausschaut. Jetzt is gleich mei Spitzhacken kaputt. Jesus. Ei, ei. Dann dun ma erstmal Erden. Bam, badam. Das Praktische is, damit kann ma eindeutig mal einfach easy cheesy irgendwie en Berg mache oder so, oder irgendwas verbessern oder ausbessern oder größer mache, kleiner mache. Das is schon mal sehr praktisch. Ihr könnt mir gern mal in die Kommentare schreiben, was ich mit Kupfer anstellen kann, weil irgendwie seh ich den Sinn davon noch nit so ganz. Weil ich find, irgendwie, es hat keinen Sinn. Weil wenn ich nichts damit mache kann, kein Werkzeug oder sonst was, find ich dann schon e bissel komisch. Und die nächste Stoaschaufel. So, da. Tome, Tome. Do rum, do hab ich, glaab ich, noch gar net drüber nachdenke. Ah, do müsst ma bergab dran. Interessant. Interessant, interessant. Ja, also des hab ich jetzt die letzten paar Stund gemacht so. Ja, irgendwann bist dann so drin un dann machst des so dahie. Hey, was is dann eigentlich mit der Musik heit los? Kannt do mol was kemma, was ma sich anhört? Net die ganze Zeit, was gar net lauft. So, daher, daher. Dann müsse ma do mol. Okay. Ma sieht, mir haben schon wieder sehr viel Erde. So. Jetzt brauche ma eine Spitzhacke. Dann kenne ma do schon mol des Eck so mehr oder weniger abschließe. Do fehlt's aa noch e bissel, seh ich grad. Spitzhacke brauche ma. Ich muss aber aa sage, im Gegensatz, also, obwohl ich net so der Fan von dem ganzen Ding do bin, von dem Bier do, momentan is schon e bissel praktisch. Weil ich einfach viel, viel Zeig brauch. Un des dann jedes Mol einesortiere un so. Is jetzt net unbedingt bad. Ich hab do schon schlechtere Einstellunge mol gehabt, aber. Ach, do vorn war ich. Ah, okay. Aber ich merk, also jetzt merk ich langsam, dass ich echt bald e neie Maus mol brauch. Weil ich hab des Gefühl, die is so ultra langsam, obwohl es mega Ding is, mega schnell eigentlich. Is halt, weiß net, irgendwas is halt komisch, find ich, dass des so is. Des. So mach ich des. Genau, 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 genau. So, tausche ma do noch e paar Stoaner aus. Ich hab ma schon kurz überlegt, ob ich des vielleicht irgendwie im Creative oder sowas mache, aber weiß aa net. Erstens weiß ich net mol, wie viel Erde des is, un dann merkst, wenn du des machst, dann merkst erst mol wieder, wie viel Erde des eigentlich is, was du do bewegst. Un ich find des immer wieder faszinierend, des zum Sehn, weil des gehört nämlich net her. Dann merkst du's erst einfach wieder. Ja, ich hoff, dass euer Tag schön war, euer Anfang von der Woch gut gelaufen is. Ja. Un heit, oder jetzt einfach mol e bissel abschalten, entspannen, wie ich's halt aa mach. Ja, also, ich weiß aa net. Ich weiß heit gar net, was ich sagen soll. Mittwoch, für mich is noch Dienstag, aber was soll ich machen? Schaue ma schnell ins Bett fiere. Schaue ma schnell ins Bett fiere. Ja, mir werden jetzt demnächst auf alle Fälle mol auf Höhlentour gehen. Un do werden ma aa auf 100 Prozent Ding, Geschwindigkeit einschalten. Beziehungsweise Monster einschalten. Ja, des is net Schwierigkeit einschalten, sondern Monster. Ich will mol e bissel fighten. Müssen ma mol e Messer wieder, e Schwert mol wieder bauen. Net bloß so e bissel Rumhupfen da. Un dann, was lustigerweise, auf der einen Stelle löscht das un da musst widder ebbes her. No. Des. Ah, deswegen. Da ja so halben Sachen machen, sag so, oh ja, da tu ich jetzt bloß en Block hie, dass gut ausschaut. Oder dass von oben her relativ okay ausschaut. Mach ich das aa fast immer bis zum Ding. Das müsst ma noch besser formen, gell? Jo. Ich möcht einfach, dass da jetzt halt einfach mal gut ausschaut. Eventuell macht ma da einfach an der Seit an dem Hang also Blumenzeig hie, dass ma sagt, so, jo, mir nehmen einfach nur Blumen her. Kann ma ja rein prinzipiell machen. War jetzt net das Problem. Aber müssen ma mal schauen. Müssen ma schauen, was ma da hertun. Kennts ja gern mal in die Kommentare en Vorschlag hertun, was ma da herbauen sollen, wie ma's herbauen sollen. Oder was euer Vorschlag war oder euer Dings, was daats ihr herbauen. Schreibt's es mir einfach mal in die Kommentare. Ich les mir jeden Kommentar durch und antwort eigentlich aa immer, egal auf was. Ja. Das erinnert mich irgendwie an irgendein Lied. Aber ich glaub, das is einfach nur die Sounds, was da hinten rollen. Ja. Ja, ja, ja. Weiß net, sollen ma das lassen oder tun ma das weg? Ich glaub, das tun ma weg. Gut, dann kommt das da weg. Aber nur schau, wie is ja net so. Stol. Perfekt. Also wenn das mal alles so bewachsen is, dann schaut das relativ cool aus, glaub ich. Aber das, sagen ma so, das merkt ma schon fast gar nimmer. Aber jetzt hab ich schon grad gemeint, das is e Höhle, aber is gar net. Na, da is die steile Wand, die wo ma terraformen müssen. Das passt ja perfekt. Perfekt passt das grad. Die erste Reih macht ma nur so, gell? Für Erd haben ma nur genug. Genug haben ma. So, jetzt muss ich schnell schauen. Jetzt kenn ich mich natürlich nimmer aus. No. Ah ja, da müssen mer noch Terraforming. Genau, aber wann nimmt man X, das is X. Tatsach, Alter. Sieht man schon gar nimmer. Oh, jetzt müssen mer noch Erden holen. Wenn ich kee Erden mehr dabei hab. Ja, das is halt mal e kleine Mini-Terraforming-Folge, weil müssen mer halt aa mal machen. Scheiße, wo war's jetzt? War's jetzt da, oder? Ich glaub schon, ja. Ja, okay, ja. Schnapp dei Luft. Ah. Und schon merkt man nimmer, dass da nix mehr war. Das is so crazy einfach bei Minecraft. Aber, ey, das find ich jetzt mal wieder krass. Wie, Holz, ah, ja. Dann macht man den einfach dabei mal e bissel höher. Schaut jetzt aus wie so e richtig riesig hoher Bamm von der Weiten wahrscheinlich. Ja. Schaut aber gar net so bad aus, muss man sagen. So, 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 so. Dann hier gehört wieder weggehauen, was hier weggehört. Das is die erste Reih, perfekt. Da nochmal. Genau, genau. Halt, das war das Falsche. Okay, okay, okay. Schauen mer mal. Ja, mir nervt's halt aa, wenn ich jetzt irgendwo robespring oder so aus Versehen obifoll oder irgendwie so was passiert. Dass ich dann halt einfach um 100.000 Meter laufen muss oder so. Dass ich dann wieder aufikomm. Möcht einfach, egal wo ich obifoll oder so, oder obihupf oder so, möcht ich einfach sagen können, jo. Um des geht's mir, dass ich sagen kann, so, jo, ich hupf jetzt da oba. Ich hupf jetzt da oba und dann sag ich, oh, na, ich mag doch net. Oh ja, mei. Kann ma des aa noch gleich her, gell? Gut, des, des. Des, des, des. Dann gehn mer nochmal pennen. Schauen mer uns des nochmal e bissel an. Und dann schauen mer weiter, weil ich weiß echt noch net, was mer beim nächsten Mal dann machen. Aber es sollt eigentlich kaa Problem sei, tät ich jetzt mal sagen. Sollt kaa Problem sei. Schauen mer uns des gach an. Wie als wär's nie anders gewesen. Des is schon echt krass. Des is schon echt krass. Da is, glaub ich, was. Fehlt e Block. Is ja crazy, wenn ma sagt, dass a Block fehlt, und du siehst es einfach instant so. Aber es passt ja perfekt. Ja? Na, da, oh, da fehlt. Oh. Da fehlt mehr. Okay. Aber jetzt schaut's passend aus, gell? Ja. Jetzt schaut's passend aus. Und zwar dann da halt. So, da halt so, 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 so. So, so, so. Jetzt so war des. Des war falsch. So, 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 okay. Genau. Ich bin grad so drin da, ey. Des is echt krank. So, jetzt merkt ma dann langsam, wie ich kaan Bock mehr hab, bis alles bis unten aufzufüllen. Des merkt ma jetzt ganz langsam, merkt ma des jetzt. Des lass ich jetzt, weil So, fehlt e Block. Und bloß da oben. Wo hammer jetzt eigentlich? Aber hab ich da net gesagt, da müssen mer noch irgendwas terraformen da oben? Schon gemeint gehabt. Oder hammer des schon? Nein, des hammer schon weg. Ja, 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 des hammer schon weg. Jetzt will ich noch ganz kurz sagen, wir schauen mal des da noch. Wenn mer des da fertig haben, mehr oder weniger. sich eigentlich überhaupt net, dass mir das nächstes Mal noch machen. So. Genau. Perfekt. So. Schaut das sehr nice aus. Und da kommt dann der Übergang zum nächsten, glaub ich. Ja, genau. Das gehört alles noch terrageformt. Das is alles noch, deswegen wird das da alles noch breiter dann. Aber mir haben jetzt, glaub ich, erstmal die Seiten da fertig. Die Seiten, die hab ich, glaub ich, schon so weit mehr oder weniger gemacht. Genau. Dann ein bissel Holz an, dass es net so doof ausschaut. Ja. Die Bäume haben erweitert, das is erweitert. Ja, wahrscheinlich, ich hab mir schon überlegt, dass mir vielleicht da so einen Wasserfall runner machen. Aber ich weiß noch net genau. Schauen mir nochmal so, was mir ein bissel gemacht haben. Okay, da können mir jetzt net rauf. Aber is eigentlich auch sacki. Ja, müssen mir da sowieso net hin. Gut. Dann zeigt mir das da auch nochmal schön. Ja, den Berg, den werd ich jetzt dann mal, also werd ich halt jetzt zwischen die Folgen terraformen, weil, also ich mach jetzt net 10 Folgen Terraforming. Das kann man mal machen, wenn mir sagen, oh, mir streamen jetzt auf Minecraft, mir dun jetzt 5 Stunden Minecraft spielen oder so, dann dun mir halt mal terraformen und nebenbei quatschen oder so. Is am einfachsten, tät ich sagen. Ja, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns dann wieder am Freitag bei Minecraft und ich hoff, dass ich jetzt demnächst einmal wieder mehr Zeit hab und dass mal wieder was anderes auch noch kommt. Aber bitte nagelt's mich net drauf fest und danke für jeden Like und jeden Kommentar, jeden Follow, alles was da lasst, hilft mir schon minimal, dass ich ein bissel mehr in die Weiten der Ferne, Weiten des Algorithmus weiter aufkomm, beziehungsweise einfach öfter angezeigt werd. Jo, Alter, das is echt fett. Müssen mir da echt ein Veedel herbauen. Ich glaub, mir bauen mal doch ernst. Also schreibt's mal, ich war ja dafür, dass mir ein Veedel hermachen. Dass man da sagt, mir machen mal da komplett Weizen. Da wo dann, also möcht schon irgendwie so strukturiert haben, möcht außenrum einen Zaun machen. Also machen mir da heraus einen Zaun hier, jetzt glaub ich, kann dabei. Es kann da sein, dass ich jetzt dann vielleicht gleich noch die nächste Folge aufnehm. Also, wahrscheinlich werd's ein Veedel werden. Aber ich weiß noch net. Demher, habe die Ehre, bis zum nächsten Mal.